So, whenever my husband pour inside me, the sperm dey always come out. Abeg, why? Auntie, relax. We don get this question so many times, and so many women dey complain about am. So make I break am, make you understand. You see, when you take cup of water, you drink, all the water dey enter inside your belle. Sperm no be like that. No be say when the man pour inside, everything must disappear inside. No, some must always come out. But the one wey go go make you get belle, e don already go inside, e don already start the work. Remember, sperm get normal sperm count. Now, for some men, their sperm dey thick, while some people dey get watery sperm. Do you understand? Now, you need to find out if indeed your partner sperm, e dey normal first of all, whether e dey watery, because some men go pour inside, the moment dem come out, everything don pour out like water. That one get one or two problems, so you have to find out. So wetin come fit make a man get watery sperm? Things like low sperm count dey there, things like nutritional deficiency, things like varicocele dey there, and some other stuff. Remember, you need just one, or maybe two sperm cells, maybe to go in fertilize two eggs to dey pregnant out of the millions of sperm cells. No be say your husband must pour 1 gallon inside. Wetin you need to dey concerned about be say those sperm cells, dem dey okay, dem dey travel well, the number dey adequate, so that as your partner pour inside, the ones wey go travel quick quick go find the egg don already start their journey. No dey hit your head for wall, talk say, as you pour inside, why e dey come out? Because it will always come out. Whatever goes up must what? Must come down. So it's important you know, but no come dey hit your head for wall, say, "Hey, hey, my husband don pour inside, he don come out again. Hey, village people o, I get infection." No, auntie, it's not like that. No be so. Now, I go make another video to tell you about the causes of low sperm count. If you want to learn, whether you be guy or you be babe and you want to learn, click on the follow button. Like I go always talk, good life na wetin? Good life na sense.